Thaina mamanghaida khungang amada mayum pandabi naha oiribi lainingbi nupi ama lairamme. Mahak isorbu yamna ningjabi dharma laibi nupi ni. Mahak mahausagi phajaba saklon kaya uraga ngaujaba misak ama oiramme. Sangbana ba ahangba atiyada thokliba numit tha thawan misak koipai pairiba angauba amasung amuba laisilsing akiba pokhaliba nongkhek nonglaw malemgi aing asa khalngakliba nong pumna maksigi mapuning thodi laining thau sorareni haina mahakna khalamme. Magi matik magun taibangdabu khanghananaba sumthang khallibani haibasi nupidugi thajabani maramaduna mahakna nungti numit khudingi laining thau sorarenbu khurumjaramme. Manai bhakta singbu chanbi haiba laining thau soraren nongmadi nupidugi manakta lakle laining thauna manaida apamba bor amani yu pige hairamme. Laining bidu yamna khantharuba tawdana masa ama pami haidokre magi apamba du phangjaro haiba bor pitokhraba laining thau awaba amakhak mayoknaramme. Maramdi nupidu punsida lohongkhraroi haina wasakhrabini nupidusu mahakna niruriba bordugi asoiba khangjarakpa matamda kaplamme. Karamna yombandabi nupi amana masa phangdoribano kari upaina oithok hangadoribano asumna khalaga laining thaudu hankre. Laining thau sorarengi awabasi mahaki samu yaisana uramme. Maram khangingbana mabungoda asum hanglamme. Sorarena malemda satuna bhakta laining bi aduda bor pirubagi wari yaisada tamle. Kari upaina nupidubu masa ama phangansige khanbada khanpham thoktre. Sinta pubagi maramdudi masini asumna hairamme. Madu tawada yaisana khummi. Laining thau nanai aina malemda leiba taibang miyoibaga mari amatang thamlaga makhoibu tengbang janing basi koirabani. Laining thongna yathang pibirabadi nanai aihakna laining thaugi sinta koknanaba thaurang amatang paikhatchaba ngamjagani. Laining thongna makha tarammi. Yaisa thabaktu pangthuklunaba aina nangonda thauda pirabani mangol oyu. Sorarengi yathang phanglabada samu yaisa ahing ama malemda kumlaklammi. Laining bigi ingkolda yarek lamme. Maphamduda mayai karaba yaisagi masadagi chentharakpa humang amadi mahi masumna laimai sotki nongandringaida yaisa hankre. Matam khara leiragadi yaisana yarek lampham maphamduda yendem pambi amakhak haugalak-lamme. Apakpa makana lep thumna wangkhalakpa yendemdu hainingai leitana phajaramme. Laining bina yendemdugi maka ama heklaga thonglaga saramme. Hariba numit adudagi yendem pambidu kanglaga mangkre. Haujik laining bigi masada ahongpa amakhak lakle. Mahak mathoi wabagum nungai bagum tawramme. Nongma magi mamangda soraren laktuna hairaki. He puksel chetpi nahak thoidok hendokna phajarabi nasanupi amakhak phangjaragani. Mapati aigi samu yaisani. Laining bidu mitkap thorakpa matamda ipa pakatlamme. Pumnamaksi sorarengi nongdam kholni khalaga awaba pumnamak namtharamme. Matamgi khonglai matung inna laining bidu masanupi ama poklamme. Angangdu masak mataw phajabi rasi gun changkhonbi oina saukhalakle. Magi musuk muraba sanglaba samdu yenglaga mayamna magi maming samsangbi tholamme. Samsangbina leisabi masa pharaklabada mayamna mabu mapa masak khangdaba lamjani haiduna ngangnarakpa tare. Mahak ikaibana mimang thokninglaktre. Mamada mapa masak takpiyo haiduna tatana hairamme. Masabu karamna themjinsige khanbada laining bidu lona kaplamme. Mahak sorarengi maphamda awabagi wakat thangatuna tengthaba haurakle. Mahaki awaba ubada laining thau sorarenna mamangda laktuna hairamme. He akhangkanbi singnaba leitana nasada asengba mapa kanano haibado taktho'u. Asikpa umang amada nongma nasabu puraga chatlu. Ho ipa ibungo aigi nakta law haiduna nasabu kawhallu. Masagi khonjel tabada tumina leithokpa ngamba mama mapa sangsar sida leitabani. Magi mapado soidanamak lakani. Mapa masa masak khangnahallu. Nasana khudong tirabadi mapa tengbanggidamak mitkupta thunglagani. Aigi wase thajau pukning sonthaganu. Masigi matung nongmadi laining bina masagidamak ikaiba kaya mayoknarage khanna thongna khomjinduna masabu umang amada singchanba chalusi haina puramme. Umang aduda mamana takpa matung inna samsangbina mapabu kauramme. Yaisa khudakta makhoigi mamangmaktada leplare. Masa pumba sanagi chareina kuppa
lupagi asauba mayana leiteng oiba laibakta mani thinba hainingai leitana pajaraba sauraba samudu ubaduda mama masadu angakpa amadi akiba anina punkhibana wa ngangthokpa ngamdre madu uba matamda yaisana hairamme he athoibi mama oibi nahakpo aina khurumjari nangi thaujandagi ngasi ai isagi nungsiba haibado phangjare juk kaya mangjarakpa manglanbu mangphawna halle aise kayada laibak pharabano ipagi ibema law hangoi ganu sangshila o ipagi nakta asumna haiduna yaisana masabu manatona makokta mananganda hanna hanna nanbiraga jagoi sarammi madu ubada lining bidudi mamittagi pirang sintharammi yaisana makha tarakhi namana sana khangadabadi aise sorarengi athang yaudana malemda lakpa ngamdabani nakhoina awaba taraba matamda aibu kaura o malemda leiba isa inausing nakhoigi damak tengwang aina tharakani aduga ipagi ibema aigi laibakta namliba manise lahoro mase section thammo masibu thadoktrabadi nangi thawaina mapok ahumlak sayonduna pokpagi wari pumnamak nahakna khangba ngamdauribani yaisana laibaktagi mani lawthoklaga masada pirame aduga madugi matungda masabu amuk hanna nungsina nanbiramlaga adumak satkhre mitkup adudagi hauna samsangbi mapa laitaba masani haibagi nungaitaba amasung ikaiba pumnamak kokkhre samsangbi du laisabi mapung pharakle lamba laitana phajabi haibadu oirabani adubu mama masadu lairabagi awabadi mayoknaramme lainingbi mamana mabu maning thungna pija pithakpa pijet leiteng thonbiba khak ngamlamde mahak aphotpa phanek setamme segaiba inapi ilamme ising sokpa chatpada akaiba pun puramme nongma mata singa loinana samsangbi ising sokpa chatlamme makhoi mayamna hidenda mari mari kumtharaklamme matamaduda hidinga lalonba singna turelgi mayai maktada hi kholaklamme makhoina leisabi singduda laknaraga hairakki sanabun pubi pamde segai pubi pame nongma amasu leisabi singdu hiden adumaktada ising sokpa chatlamme kulakpagi masanupina magi sanabunduga samsangbigi akaiba punduga onaramme mata atai singsu sanabungi mahutta pun punaraklamme madu uba matamda turelda hi holiba hidinga lalonba singna hairakki phanek aphotpa setpi pame leisabi singdu kana kana phanek aphotpa setlibano haina mahi mahi yengnei samsangbi khaktang setlamle mayumda halaklaga leisabi singdu ahanba phanek segairaga photnaramme mathangi numitta khulakpagi masanupiduna ahanba phanek angangba ama samsangbibu setlhalaga makhoina aphotpa setuna ising sokpa chatlamme numit aduda hi mangada lakhiba hidinga lalonba singna samsangbigi phajaba seithaduna isei oina saklakhi angangba phanek setlibi khutta sanabun pairibi palem kanagi masano panthau kanagi mamomno onthoknasu phajaidako thamoibusu hukhredako leisabi pumnamak kalak mihobana khangba ngamnadre makhoina lona samsangbibu manghankrasi haina khanaramme makhoina ningthina sinaduna nongma makhoina samsangbibu singchanba chalusi haina hauraga asukpa umangamada puraklamme singbun semduna mayumda hanenaba thaurang tongnarakpa matamda samsangbibu mata singna pharaga urina makhong makhut chetna punsilaga sa kaina sakhinaba hundoklamle mata singna mayum yoragadi samsangbidi makhoibu hundoklamlaga mafam khangdana mangkhre tamlamme mamsilaklaba matamduda khulgimi amatanasu samsangbibu thirunaba chongthokpiraktre pangal sonbi upai leitrabi lainingbidu masabu kauraga kaplamme yasangba matung amamba numidangduda samsangbi mayumda halakle mata singna mabu yamna nungsi haitana urina pullaga asukpa umangda hundoklamba madugi matungda mana mapabu kaujabada samu sangu ama laktuna pulliba uridu thadatpiba thaudok pumnamak mathang mathang samsangbina mamada tamlamme waridu munna taraba matungda lainingbina sor sangna holaga hairakhi imagi ibema aikhoi sectionsi aikhoi gi mi lejade nangbu hundoklambagi wafamse wakatluvada aikhoi bu aranba tahalakadoribani naha imungdagi mapan thoktana lotuna leibana pharagani natabadi aikhoi mafam kadaida leirugani aikhoi tanja amatang yengkhisi
ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ, ꯊꯤꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯅꯤꯔꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯅ ꯌꯥꯍꯧꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯍꯤꯗꯤꯡꯒ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯈꯔ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯀꯤꯒꯅꯨ, ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯒꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯣ, ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯒꯅꯤ." ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯇꯥꯛꯂꯝꯂꯒ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯣꯡ ꯄꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏꯊꯛꯇ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤꯗ ꯂꯪꯖꯈꯤꯕ ꯃꯔꯥꯜ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯠꯇꯅ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯗꯣꯂꯥꯏꯗ ꯀꯥꯈꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 51 ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯃ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤ ꯀꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯔꯤꯅ ꯆꯍꯤ 3 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯃ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯥꯝ ꯀꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯃ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯂꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯃꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯃ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤꯗꯤ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯎꯃꯪꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯎꯁꯥ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯩꯇꯥꯟꯃꯨꯛ ꯃꯨꯕꯤ, ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯀꯣꯔꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕꯤ, ꯃꯔꯨ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯐꯩꯒꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯕꯁꯨ ꯇꯥꯏ, "ꯍꯤ, ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝꯅꯤ." ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯟꯊꯛꯈꯤꯕꯒꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯈꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ." ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯃ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯎꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯃ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯃ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯁꯝꯁꯥꯡꯕꯤ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯅꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡ ꯌꯧꯅ ꯌꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫
Hingsabina siraba nupiduki haksangdu singkhatlaga yengba matamdadi Maharani Leima Samsangbini haibasi khanglamme. Magi mayage sakti sizinaduna Leima Samsangbigi haksang manungda magi mathwai changlamme. Leima Samsangbigi masak karisu kaidana hawgalakle adubu pukning wakhaldi hingsabidugi oiramme. Hingsabina onkiba Maharani Leima Samsangbi khongnang makhongda phamlaga leiramme. Umangda Maharani gi khongbuna khudong thiba nangkibagi pau phangbadagi thiba lakhiba ningthaugi lanmisingna khongnangda phamlibi Maharani bu thengnaramme. Makhoina Maharani bu konungda poraklamme. Haujik konungda Maharani gi lonchat sajat mahusaga iman manadana ipang pangsinbagum tawthorakpa sida ningthau yauna miyam pumnamak ngaknaramme. Adubu umangi lambida thengnakiba akanba nonglei nungsit ka mayoknabada aki akhang nangkibadagi oiramgani haiduna phamnaiba singna ningthaubu themjilamme. Summe Maharani du chayol kharagi matungdadi konunggi chatnarol Maharani gi thausil thaurang ningthaugi seba chapchana khangkhre. Matam pumnamakta ningthaugi aruba wa tanaphamsi Maharani na oikhre. Thengu onkhrabi Leima Samsangbina mapana piramba manigi pangalna Maharani oiramba magi mapoktu kaudri masabu ningsingduna tatana kaplamme. Nongmadi nga phaba amagi langda thengudu thuramme. Mabu soidanamak hatlagani khangbana mapagi manidu thibong thirinda lotlamme. Mathwaisu manina lotliba mafamduda leiramme. Nga phabana thengu hatlaga sembada thibong thirin lauthoklaga magi ingkhol su thekta phumlamme. Ikoi koidana mafamduda lehaw pambi amakhak haurakhi. Sahi ahumgi matungda lehaw pambi du khoithumnaba manam senba lei satlamme. Asumna matam asum haukiba khanghaude Leima Samsangbina poksaba ningthau masanupadu pungkak saurakle. Nongma konunggi angang mamanaba kharaga loinena Rajkumar du mafam kayada sanaba satlamme. Makhoina nga phabagi ingkholda satliba sanagi masugi leihaudu urure. Angangsingna uthakta kaduna apamba leihau heklaga makhada kumtharakhi. Adubu Rajkumar di matol lomna kakhatuna khwaidagi phajaba leihau ama heknanaba hotnaramme. Matamasida una usa maraktagi menglaba nungsiraba khonjel amana hairakhi. Imagi ibungo aisi asamba leihau natte nangbu pokpi nama Leima Samsangbini. Aibu umangda hingsabina hatlabada aigi thawaina mathang sayolakpana leihau pambisi oina haurakpani. Haujik konungda leiribi Maharani do aibu hatkiba hingsabiduni. Mana leibakse tumna mangalakadauri. Nahak seksillo leibak prajabu napaning thaubu loinena nama aibu kallo. Leibak na saba nupigi murti amada aina oliba pambi asigi leihau pareng ama huklabadi nama aigi hanagi sakpham olakadauri bani. Waphamse nahak kanadasu tamthokanu. Wahai singsi taruvada ningthau masadu kibagum ngakpagum tauramme. Adubu mahak leihau pambi aduda laibak sokna khurum lamlaga konungda halakhi. Rajkumarna mapaning thauta lai saba amakhak kauraga yamna thuna nupigi murti amakhak leibakna sahanbiu haijaramme. Masagi apambasi pangthoknanaba ningthauna murti saba nupa amakhak konungda kaukhatlamme. Maharani hingsabina sumna konunggi so paibatanatana laingakpagi thabaktasu khut thingjenba haurakkhre. Magi masin manaw mabung mawpasing saktha hunanaba thaurang paikhatlamme. Nungti numit khudinggi umangda sadanba mi tara makhoina sana thaknanaba polam kayaga loinana tharamme. Chatkiba khongbu ayambana halakhide. Rajkumar leihau onkhrabi mamagi wadu thajaraklamme. Mahakna mapaning thauta sadanbasing athapa umangda amuk hana thabidanaba hairamme. Adubu ningthongna yakhide. Nongma Rajkumar du leihau hokphamda laklaga hanglamme. Ima haujik aina togadabasi karino? Mamana khumlakki. Ibungo aina taibangmi amuk olaklabadi mapuk ahum lanthokhragani. Madugi mathakta ipaga mari lapthoknakhiduna tengbang phangba waragani do. Maramaduna ai matam kharadi leihau pambi oina laikhige. Nang umangda satlu aduga ha ipu soraren gi yaisa ima ipagi yeknaba manghanbiyu haiduna kaptuna hairuso. Hingsabi Maharani amadi magi mari mata pumnamag manghankraba matungda aibu taibangmi olhallo. Mamagi athang matung inna angangna umangda satuna mapaya sada wakatlure. Sauraba yaisana tharakpa yathangi matung inna
Maliamda leiba samusingna leima samsangbigi yeknaba hingsabi pumnamak tumna hatkibaga loinana konungda landaduna hingsabi maharani busu hatoklamme. Rajkumar khudakta lehau hekluraga pareng lenglaga leibakna saba nupigi murtiduda huklamme. Angakpani murtidu leima samsangbigi asengba saktam onthokre. Leibak miyamna hariba thokdoksi ngakna yengnakhi nengthongna mahaki asengba maharani amasung masabu chetna kolaga mamitagi mapi tana isorbu thagatlamme. Haujik amuk taminarasi Manipuri Phunga Wari Suhi Sabaki Wari. Mamangaida ningol mawa apangba amakhak lairame. Apangba duna nongma manemna sak kauduna manemgi mayumda sak saba laklamme. Mathel lakoi mayam haptuna manemna mayanu pabu sak pizarame. Apangba aduna sak saba loramdagi matamda manemna suhi hapirakya haiduna magi saklukta suhi hapke tawramme. Maduda apangba na yarani haiduna habhande. Suhi khabaidaki marik amani mahaki saklukta tahawramme. Adubu madubu lektuna tanglubadadi yamna hawramme. Apangna hawkreda saningkreda haiduna taksi solaga lehauke. Apangbaduna mahaudu kauba ngamdabadagi amuktang saruge kadaida leiriba zatno thiba hawraklamme. Asum thirakpa matamda sikada yalaga thamlamba thengnakhi. Adubu mahakna lamnaba kanna hotnabadadi phangba kauba leitre. Madudagi sai amana lamduna chafudu thinkatpa matamdadi chafu maningdu hoduna suhidu atat akham leitana taraklamme. Apangna suhi chafudagi chentharakpa mahidu chaning mankhraduna maya kathoklaga yaramme. Suhi sabada hauman khraduna apang yamna harawramme. Adubu ahoba chafudagi chentharakpa suhina lepa leitana chentharakpadagi di apangi mamai mamit khangdaba makhai masa pumba suhina pumtai taikhre. Madudagi tokpham lakpham khangdaduna suhi chafududa asumna hairamme. Oklene nangbu yarene oklene. Adubu suhi chafududi horabanina leptana adumak taraklamme. Apang tokpham khangdaduna mi laklabadi soiba tare khanduna suhi taithuknaba hotnabada yomgi kasinda lasing kapthoklaga thamliba mafam ama leiribadu uraklamme. Adudagi lasing marak aduda olaga leirubada suhidu taithokhibadi laradana lasingna masa pumnamak napsilaklamme. Aduga lasing singdu lauthoknaba kanna hotnaringai mikhol tarakpadagi yomgi mi laklaboi khanduna mana tawribadu khangkhiba tare khanduna imungdagi senthoraklaga yawgi sang leiriba adomda sensillaga lotuna leiraga nonganba ngairamme. Tanja asida yaw huranba nupa amakhak yawgi sang aduda laklamme. Mahakna yaw phajaba ama khanbada apangdubu yaw phajaba mapi amani khanduna pharaga thongatlaga pukhre. Huranbaduna asum lakpa matamda turel ama lanba taramme. Huranbadu lambi adomda nauna lakpa oibana tureldu kadomdana lui kadomdana thenbagi haibadu khanglamde. Maramaduna huranbaduna turelda lanba matamda ising sibu kadomdana lubano kadomdana thenbano haiduna matomta sonjai. Madu tabada apangba aduna nongsuptagi nongpokna khara thenbani hairaklammi. Huranbaduna apangna ngangbadu tabada khangprek khangduna mabu phakiba tare khanduna ising manungda apang thadaramlaga senkre. Mataw asumna apangdu huranbagi makhuttagi nanthok hauki. Aduga apangdu senga turelgi isingda iruja thoklaba matung huranbagi tahuraba ngabongdu hongduklaga apangna mayum yorakpa matamdadi maniamna uramme. Karino asuk yamna nganna iruja maithajaraga lakliba sibo hairamme. Mayanupana maniamda inembo yaw huranba tanarubani huranbadudi kiduna senkre. Adudagi aisu iruja maithajaraga mana kiduna senbada tahuraba ngabongse setlaga laklibani haiduna apangna maniamda khurumki. Haujik amuk taminarasi Phunga Wari Apangi Wari. Thaina mamangaida amangsang sanadriba matam amada apangba nupa amana yumgi mapanda thoraklaga makhong hamba satlamme. Mahakna asum lakpada singda yoraktuna singda oina makhong hamlamme. Ngaihak leraga amangbadu yengtharuba kandadi leiramdre. Mahakna ngasai makhong hamluriba mafamduda thengu amakhak leiramba jani. Madugi mathakta hamjilubana mahakki amangbadu leiramdabani. Adudagi mahaknadi khangdabanina magi amangbasi chatlena haina khalamme. Mathangi numitki numidangdasu apangbadu makhong hamninglaklamme.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯄꯪꯕꯗꯨꯅ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯄꯨ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯇꯣꯡꯖꯩ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯅꯪꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯁꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯑꯄꯪꯕꯅ ꯁꯥꯎꯃꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯄꯨ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯇꯣꯡꯖꯩ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕꯗꯗꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯗꯨꯗ ꯑꯄꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯆꯠꯇꯕꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯄꯪ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯖꯩ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯄꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯅ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯄꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯁꯦ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯇꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯄꯪꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯛꯄꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯣꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯑꯄꯪꯗ ꯑꯄꯥꯅꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯩꯔꯒ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯄꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯇꯣꯡꯖꯩ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯡꯖꯩ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝꯗꯨꯒ ꯇꯣꯡꯖꯩ ꯃꯔꯤꯗꯨꯗ ꯇꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯡꯕꯗꯨꯒ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤ